kao gljiva šarena. Što si takav? Zašto me zadirkuješ? Mala, pjegava, buba mara šarena. Zbog tebe mi se ne ide van, jako da se uvijek nađeš u mojoj blizini kad ja izađem. Čim te sretnem, odmah počneš mi se rugati. Idi od mene, nađi nekog drugog pa mi se rugaj. Ja ti se zaista ne rugam. Kao da sam ja kriva što on nam pjege. A zašto ti smijete ovi pjegice? Zato što sam od njih ružna. Ko kaže da si ružna? Pa eto ti. Ja ti to nikad nisam rekao, ja ti samo pjevam. Pjevaš? Naravno, baš zbog tih tvojih pjegica, ti si najljepša djevojčica u našoj ulici. Ha, najljepša. Da sam najljepša ne bi mi... Da sam najljepša što nisi mi prije rekao ne bi mi pjevao rugalice o moje pjegama. Nisu to rugalice, to su pjese. Ti si stvarno najljepša djevojčica koju poznajem. Da ti tako što nisi mi prije rekao. Rekao sam ti to 100 puta kroz pjesmu. Da je tako rekao to. Na drugačiji način ne bih imao hrabrosti i moram sada ići. Čekaj, zajedno ćemo.